Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ziya 12 tarík, 6 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Sobse beci dukkór hotá óiye de, Arkanor maincór hefazot asé de, inor hefazot tákon. Asé de manúic inor hefazot tákon beci zoruri. Óiya edde mamela loiyóre hefazot táibo de yián buzá no za. Manúic beggín NUG loi duñrer, decót asé de manúic ín oinno keran halot fori roiyé. Ki óiye iyér, yiánoré buzí, manúic ín ki hótornak zagat mazé zaiyóre foror goi, naki itará seftir mazé asé, nizoré nize báfo. Ar báfiyoré karwai goró. Foila cúrut ANP partiye U Pe Thaing hoddé íte karwai goríbo hoité Dallar mosóittán fura di félaiyé. Karwai. Kongju ta suju miya fulu prokasoma. Balaittu baró zala beci óibo de, bura beci óibo. NUG ttí zimma ówa foribó inoré hoddé, toi tará fura di félaibo, manúic mari félaibo, haçi félaibo, hín NUG elattí zimma ówa foribó hoddé. Kiyá cúru gorí aiyér en hoitó sádde. Tuáñra zodi Rohingyare nengensa doódde óile, 82-or kanun báñgi felódde óile, tóile Kongju ta suju miya fu, mani ki bala tibaro zala beci óibo. Yiánor zimmadari tuáñrattú luwa foribó. Añára tuáñrare hóbordar gorír hoiyé de, ANP partir U Pe Thaing hoddé íte, tóile fóñti fóñti Dallar mosóittán fura di félaiyé. Háfezkána, modarasá eriya dhoóñr. Manúic ín bezuban ówa. Bezuban hoódde Mok awaz diyóre, Rohingya awaz nái de eriya. Híyar baade zaiyóre Bormar ze honókkan eskulor mazé e foijjonto 130-cán eskulor mazé hámla goijjé enkor militeri. Héçe militeriye gura gura fuaindóre bonduk dóra diyóre training der. Hottór? 7 bosóijja, 10 bosóijja, 15 bosóijja fuain, gura gura fuain eskulot no za. Dhoóñr faile dhoóñr, gura faile gura. Eskulor mazé ziín fuain zar, fuain ín bekkúnoré bonduk loi kéla bad de. Militeri 130-cán foijjonto eskulor mazé. Mastor nigire faile, íbare faile, íbare dóra der bonduk, mar, tui uggúa mar. Gura fuain faile gura fuaindóre dóra der. Dhoóñr fuain faile dhoóñr fuaindóre dóra der. Tóile ki ódde? Bec burait torof loi zar goi de. Dóri felaiyé de Cainar mazé ziín Uiga musolman ziín asé, manúic híinoré Cainaye córika hísabe raikké de, kumpani hísabe. Hon kumpani? Kumpani hísabe raikké de íba hon kumpani? Ze kumpani niki maincór part besi fare. Bout kumpani asé, mecínor part bese, oinno oinno dhoilla dhoilla rizikor part bese, dhoilla bodhoilla goré, íba maincór part bese de. Tuáñttu ze boyocór fuaindór saman lager, hítarattí faiba. Hítara yíantu loiyóre, mane manúic lagai de, yíantu uggúa loiyóre lagai dibo de, part ekkán. Burár saman lager, burá uggúa yíantu thani loiyóre part yían besibo de. Aññí hoóidde no, yían dase BBC ola dhoóñr dhoóñr media ókkole hoódde hotá. Tóile cis yíanor bútore Bormár mazé yó hotá ín ainná aijja, goto háilla yó. Kiyén hoilé, manúic ziín dóri dóri loizai loizai mari féler. Manúic ziín dóri dóri loizai loizai mari féler. Mari féler de eçé bas uggúa duwa dilé yó fura saman nái maincór. Fura saman maincór nái. Part part besi félaiyóre. Bekazor ziyán akkuain asé, Akhoin ziyán asé, híyan ba tará murubbi ókkolóre dhakiyóre tuáñrar mora uwá loi zagói, en hoódde boóut kiyóre híin uddá nohoór. Boóut kiyóre híin uddá nohoór, loi zargói de. Toi Bormá toi íba cúru goijjé en hoór UN e, yíanor zoriya hóbordari goijjé. Fáttor Killar mazé dhoukasi sekkéñ ókkol. Laka dhoukasi sekkéñ hoódde, Caisong dhoukasi sekkéñ hoódde, aró hoto dóilla asé. Tinyu dhoukasi sekkéñ, hoto dóilla sekkéñ ókkol dhoukasi, mani refugee camp area, Mok refugee camp ókkol. Gór duar bañdí bañdí zar zar elakar mazé tete zargói. Kiyá? Tará cánti kobul goijjé en hoódde. Tará cánti mehsús gorér. Agottí cánti hoçé aá foribó? Duniyait mazé cánti sugé deká foribó. Cánti zettót maincé sugé dekíbo, dekíyore sugóttu dilot golaibó. Yar baade zaiyóre maincé cántir uzu kodom maribó de. Toi itará cánti hoçé dekér? Cánti dekér dei, hítara zargói de en hoódde. Zar zar gór duare tete zargói, zar zar farat tete zargói, kiyóre hoó noforer, huni kiyóre noiyó hoór, añárgan bañdí de, añárgan eén gor, añáttu dhor lager, hotá yían uddá nohoó, zar zar górot tete zargói de. Tóile zar zar górot tete zargói de óile, báfe de hotá, tará cánti lof faiyé de, étalla dekér de, étalla cánti dilot góille de, étalla zargói de. Yar age noza. Yar baade zaiyóre, AA bagir Tuamra Naing, Boucó Tuamra Naingor ze uggúa gura bái uggúare Singapur ottí 10 zon loiyóre, AA bagire thiañ dór buli hoi tuliyóre Fañsong uggúattí Singapuror sorkare Bormar sorkarot fargai diyé. E Bormar sorkare zeolor mazé raite raite de 10 tarík eri di felaiyé. Mamela de bon gorí felaiyé, ebbere eri diyóre raha gorí diyé 10 taríkka ítara 10 zonoré. Báiyoré, báiyor beçiré, fuañijjaré, emukore, somukore, tará Fañsangottí zedún manúic dóijjil beggúnoré ijjotor sáñte eri diyé, ebbe górot foóñsai diyé. Na? Tóile hítararé eri don, hítarar ammú ókkol fék gorí felon, taráre eri don. Musolman mamela híin kanun héçe ziín aiccén badamma kanun ókkol asé. Aiccén badamma buli hoiyóre ziín, e bagile saá suimu goros buli hoiyóre, rabeta goros buli hoiyóre de asé, mamela loiyóre manúic ókkol mok ókkol dóijje de asé. Iín ar 18 bosóijjar age ziín mamela ókkol dóijje de, 18 bosóijja no furaite, 18 bosór no furaite ziín mamela ókkol asé, iín dóri feladde, mamela iínoré bon gorí feladde. 18 bosór age fuain ziín dóijje, 18 bosór no furaite, híinoré mamela iín bon gorí feladde. Tóile Ruáingga no fore, bout gura fuain de Ruáinggattú asé. Mogor bon, Mogorttú goródde tolla Ruáinggar gín eri no dóba. Kiyá? Uitararé bunda bunda eri di feledde. 10 zon, háñt zon, fañs zon, 20 zon, e bunda bunda eri di feledde. Toi beci jana pecán óile héndilla maincóre TV thaner, channel thaner, ijjot der, ehteram gorer, mane, tóile ítararé eri donor motolob, hítarar ammú bon gorí felonor motolob, mane, eçé ANP partiye duniyaire hóbordari goronor motolob mazé decót ziín manúic asé, iínor surokcit nái, iínor zimmadari nái, iínor warranty yó nái, guarantee yó nái, de nái, warranty udda nái. Bek goronot kessú nái. Manúic iín. Tóile ki óit fare? Manúic iín ki óit fare? Iínoré bason zane. Halote mojburon. Manúic iín tohóno decót asé de iín bukó, bekufó, ar lekí zane de híte ó leká foórai felaiyé. Halot mozineri. Te en hoilé manúic iínoré itará hóbordari goríyoré mosódottú lota onjali diya cúru goijjé. Baki rees lodde yían, program lodde héndilla ó buzá za. Basa óibo né manúic iínoré? Kiyá? NUG partiye kessú, arókkan kessú goijjé en hoilé koumor halot decót asé de híinoré hóraf gorí dibou. ANP partir upetin hoódde, itar hotá mozin, hítar amor mozin, gura decóttaré ezazot di felaiyé. Ar ziín ebbar de asé, toleré mazé, decólla duñrar mazé ziyól tiyól háçe decótte ebbar zibá neele, ziyólotte zibá neele, híbattú séidde diliyan nozagói, híbaye ducmon dekíle mare, Ducmon dehíle mare, maribálla mouka, ítararé mouka node, nize kéla de. Hétolla añárar koum de tarár loi ducmon ói giyói. Hé hísabor uore koumolla muckil asé faálla. Antasor uore. Beci behétor point, báfi sinti soó zarginti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.